thuan. Aram khou bammei khatni kapaeng kazaeng khou bammei khatni social media online khou kadamla ncham bammei guayna ta Ravguangc zanc kha rui thuanc riu e. Reyliangmei khou kaipouc Ravguangc ta thuanc ku e. Asei hei ni katuang lat kathay khang kaganv gaymei tiiloumei khang ta thuanc ku e. Kadaimei khou atuang pastor khatni atuang leaders guay ta thuanc ku e. Asei tuang lou thuan khou nsuan bam khwan sini service zaylou khang kaganv gaymei tiiloumei khang ta reyna ta kai nimei duan hei pa kasuaklou ni e. Friday lou thuan kalummei taanv duan, 28 August 2020, 6:30 AM. Kalum khang kabaymei khatni zayloumei, lu Chuzangliu Guaymei ai ruina laalou puni. Lanpatmei ravsuai, Apou Pou Gangamlung Kamei, former General Secretary, Men Society kamei rui laalou puni. Nuh gaymei lu, lu Kaganv Khwanliu Panmei kamei rui aniu khang nuh gaymei lu phungc dat puni. Mi ta luai kani thei Bible pahmei, Pou Makiumanang Guanmei kamei rui laalou dat puni. Mi ta luai kani thei pary ramei, Apou Pou Ramdun Guanmei, Deacon kamei rui laalou dat puni. Mi ta luai kani thei Pastor ravsuai khatni suaisamloumei, Apou Tasinang Panmei, Assistant Pastor kamei rui laalou dat puni. Mi ta luailou kani thei asei tuang duan hei thu luailoumei sw kani the. Kalum khou. Charynmei zauzian rui guloumei aniu lwmmei Ravguangc Pam Jehova, Ringhpouc ta daihna thuanc ku e. Asei irai tuang lou thuan kaganv gaymei panty kathanc nang na aniu guay khang tiilou dat puna, Poubauhmei Ravguangc nang khou huayney khang aniu guangna bam the. Ringhpouc, nang tuang chuzaenghmei mang twna nang na aniu guay ta lamluailou o, khatni nkhavlou o. Mi tuang service hei Poubauhmei Ravguangc nang khang sinlou the. Ringhpouc tuang latkaeng palou nimei, huayneylou nimei, khatni lu sualou nimei, Ringhpouc tuang gospel tei maansei guay khou dinclou nimei, katana khou Ringhpouc nang rui suaihiamlou o. Kathau kathau tei taanc suina taanc ngam khang, sa ganv kaka taanc ganv kakana ramh guayna khou sa suan ngam khang Ringhpouc nang rui nkhavlou pu tho twna khang sinloumei tuang the. Heikumna aniu kandih tuang ravpian simei azuh rui maansei guayna mi tuang church khou gang kaduai ngam bam bam sini, Ringhpouc tuang latkaeng hei ruina swloumei kaguay khou suaihiam laa towmei tuang service sw khang nang ruina nkhavlou o, khatni suaihiamlou o. Hei tuang khang ganv kaguay hei Ringhpouc nang khang sinloumei tuang the. Aniu rui sa suan nimei kaguay hei kahouh rui suak mak san bumaengh paan rui sa suan ngam khang, nang tuang tingkauh tuang chuzaenghmei ningting pumtan bumei tei maansei kathuicna khou kahilou padiu khang, nkhavlou padiu khang, ngampari rimei nthanliangmeipu, Poubauhmei Jisu Khrista Nazareth pu zanc khou thuanc kuna nai e. Amen. Kailiangmei Jisu, ram kaguayna kaipouc, Ravguangc na maansei lun nang e. Nang ta niw zian de, sa kuang sam pou ni, nang abumaengh pi run kiu e. Phuay thing rong gay e, thing ding dum gay rong e, lau pun suan mun rui karun na. Hei guayna khang suang Jisu kai rang e, ryanra lung tinei lameipu. Mei riu hei gay e, bu kan riu gay rang de, kan suang na guay riu ni gay e. Jisu gay rang de, Jisu. 2 tuang 11 khou ruina 14. Colossians chapter 2, verses 11 to 14. Kumna baanc rui rap ruamhmei, hamhmei, gi ruamhmei kakhou nangniw ta ni gi ruamh the. Twmei thu, Khrista tuang gi ruamhmei rui maansei tuang paap pumc tei ganv pat the. Baptize laa khou kata le nangniw ta phup nchamclou the. Mi khou tei kata theimei khou rui tiringcthauloumei Ravguangc rui taanvmei taanv khou lwmmei paan rui nangniw ta ni kata le nchamcna tiringcthaulou the. Kumna nangniw ta, twmei thu, nangniw tuang paap khatni nangniw pumc tuang gi ruamh makmei khou theic khwanmei nangniw ta Ravguangc rui kata le nchamcna tiringclou the. Aniu ta aniu tuang tualiammei kapumcna kuaklouna, aniu khou kadat kadaeng khwanmei, aniu ta zauczihmei riak latdanv tuang baanc rui hyloumei riak tei thut ganvlouna, mi tei cross khou ntanv sau rui hynbinlouna, aniu pang khou rui mi tei kamei rui lapaklou the. Ai the, sei hei, irai, 28 August nungc hei, aniu tuang pastor kathumh ruina, Ravguangc tuang lat tei kadam laalou khang, Colossian, Book of Colossian tuang introduction tii khang, tiilou bammei khang ta, kaniw tuang Ravguangc tuang lat dinhmei tuang pulpit kaganv reyloumei khang ta thuanc ku the. Kumna Ravguangc tuang lat tei nkinglou nina bammei phuamling tuang member guay tei ni thuanc kumei ndiau e. Kumna aniu saloumei theilayna, Colossian tuang book hymei lam khou, Colossianmei tuang lam khou, gay mak sini, Colossianmei nunc tuang lulung lam khou tei sa khang, laloumei khou tei aniu sei kadam ta reyna lou khou. Kumna Bible bam khatna kha aniu book of Colossian khou ruina zauc kuilou khou. Mi zaeng rui, nangniw lam khou, chu rap khou rui, thauna, aniu rui nangniw khang tak nanga huayney bam e. Bumaengh rui tiiloumei kabah thaymei khatni ningting paan rui Ravguangc ruina ningmei ta thaymei hei nangniw khou padik nga nai khang huayney bam e. Heikumna Paul ruina kamei Colossia khou guang tang ngam lam makmei thu, kamei jail kai khou bammei kan khou tuang e. Kamei Colossia guang tang ngam lam mak nga Colossiamei tuang phuamling lam khou kamei chu lana, hei pi tuang latkaeng hei kamei salou tuang the. Kumna aniu rui thay nimei, Colossiamei kiu tabui khou cho tw the, Asia Minor twna sa bammei bam khou bammei, Rommei province bang khou, Phrygia tw bammei kaidai akhat e. Kumna mei tuang Colossia hei kaganv khat khou lungc gay chingkhiuna, daic thau saeng thaumei, ningting taanv pui bam, sindui taanv pui bam e twna kumna sa bam khwan e. Kumna Colossia hei Ephesia kanei kakhou tei kilometer 160 daw, mile khou sai tu 100 daw kanei kakhou du e twna ni. Aniu rui ta tang mak sini, Bible scholar nunc ruina kumna hylou bammei tuang nai. Sapui tei thu, aniu Lungmei le aniu Tamenglong kakhou ramdu kumna nai bam khang ning e twna salou e. Kumna BC 5 daeng khou tei e kaniw lungcsuina lungmei kaidai lungcloumei kiu. Kummei chu tiki, lungc lungc bammei kan khou, AD 61 zaeng khou ta, kaniw kaidai khou ta banglou dai zay lana, ram guayna sw kasi karau ngam lana, kumna amaan daihmei malou khwan e. Meic ganv khou ta Laodicea church, Laodiceamei ram khou tei ni, kumna banglou ruina, mpeyna sw kamui kamana lungclou khwan e twna Bible khou hi tang ra mak sina thu, Bible scholar nunc ruina pary thei kummei hylou bammei tei aniu phaan how e. Heikumna, heipui tuang Colossia hei, lung lung, banglou dai, zay guanglou tang lana, ramh guayna sw kasi kamui kamailou tangmei tang, duanc thauna, lungcsuai sina lungc bam datmei tang, tingkum 300 le 400 zaeng khou tei, kaniw hei, ntawna bammei, Colossia tw bammei ramv khou rui, dihbo paek thangc, ramhbiu mile 3 daw tang khin key dat lana, lungc khatlou bam dat the tu e. Kumna, mei taw thu Colossia tw bam bam kahak ta meic lungh makpui bam e, ta kumna sa bam khwan e. Kumna, mei tuang Colossiamei church kiu, sana bammei kiu, Christian nai bam khwan e. Jewsmei nunc mpeyna kha, hei nunc ruina maansei gaymei swna lungc bam khwan e. Kum twna, kaniw hei Christian hei nai bam e tw tiki, Jewsmei nunc ruina kaniw tuang tanuh khou tei sin khang Christianmei nunc ta tei hei sinbing khang sw bam khwan e. Heikumna Colossiamei church hei thow rui ling thau cho tw pui the, Paul tuang chithi theilayna zauc e tw the, Epaphras khatni kapammei nunc ruina kadai swna Epaphras ruina Colossiamei church hei ling thaulou tuang e twmei khou tei, kumna na khwan di the. Meic baihmei khou tei minister swna Colossiamei church ta phaeng zau bammei tu, Paul tuang chithi khou tei Epaphras tei ma salouna bam e. Hei zaeng khou rui Epaphras hei Colossiamei church ling thauloumei khang the twna scholar azuh ruina kumna lwmlouna bam e. Heikumna aniu rui Colossiamei lam khou sa puat tei thu kalou sa kamei tei kumna Romanmei tuang province bangc khou Phrygiamei kaidai khat swna lungc bam tuang e. Lungcsuai sina, lungc pat lungc naina, lan sw lan guanna, ningting taanv pui bam swna BC pung zaeng khou tei kumna lungclou e twmei tei arui panda kaluai ni tuang e. AD rui 61 zaeng khou tei, Bangalore dai zay lana, Laodicea kazauh lana, kamut kamaina lungc the. Hei tang, duanc thau dana lungcsuai sina lungclou datmei tang, tingkum 300 le 400 zaeng khou tei, kaniw hei lungc bam reymei Colossia khou tei ruina, mile 3 daw, dihbo paek thangc tei kasi key dat lana, kaniw lungc bam khwan e. Kumna hei bam ta tei e Hanas twna ni kau bam e. Mei khou ta Christian saeng naimei lam khou tei problem, latgay latlungmei, katu katemei, phuamling khou ta, sazu zu, suanzu zu makpui tuang akhat nai the twmei tuang chithi lam, Colossiamei church lam khou tei aniu how the. Heikiu thu, tabui tuang problem bo twna zauc e tu the, Jewsmei nunc rui, Judaism tamei nunc tw rui, kaniw ruina, kaniw pupouc riak, kaniw tuang khumngai riak ceremonial, kanung kanei zau tei ta ni de twmei khou tei kumna kaniw ding mak khwan e. Heikumna kaniw tuang tumei zangmei lam khou, mi tu nina re, hei tu lang nina re, tumei thiak tei heikum nina re twmei lam tei, heikumna phuamling khou ta mi nchamlou khang the twna, nchamlouna phuamling khou tei kumna, Ravguangc Jisu Khrista tuang zauzian rui guloumei tuang latdyn tei ramh thena, Judaimei nunc ruina kaniw tuang khumngai lam, nunei ceremonial law ta, kumna tei khang sa bam khwan e. Heikumna gi ruhmei hei ruina kaniw khou piu tan tan ni de twmei tini phuamling khou tei kumna heipui latlu hei pat kazauh the tu e. Heikumna tabui zanc tei tu nina, tabui khou tei tu nina, tabui tei tu lang nina twmei ta, heikumna mun thiang a huayneyna bammei nimei lam ni sa bam khwan the. Kumna bu sum, bu than lam tei kaniw riak a bam khwan e. Heikumna Sabbath ngak pui lam tini kaniw rui mi tuang Colossamei church lungc khou tei kumna dinc kariuna dinc bam khwan the tu e. Heikumna meic ganv khou tei kaniw rui na tingkauh thangc rui na kaimei tuang cham, Bumaengh rui na dinc guangmei tuang twmei hei kaniw mystic twmei tuang gifted lam tini sa bam khwan e. Heikumna kaniw tuang philosopher, mei nu mei nai nimei tuang, ngaeng nimei tuang, heikum ni ne, kum lak khe, heikummei tei maansei na khou, kummei tuang tei maansei na lulung khou si e, gay e twmei tuang, kaniw tuang philosophy mpeyna kha church lung khou tei dinc the tu e. Heikumna taektw lam khou, kaniw tuang khungai tuang kakum kaganv lam khou, hei khou rui na giruamhmei lam khou, tu nimei khazan, tu lang nimei khazan lam khou dinc lana kaniw tei kumna, kumna khwan the. Heikumna mei nu mei naimei tuang hei ni riakna bam khang dinclouna bam khwan the. Mi ta Colossians church khou tei mi tuang problem hei nai bam khwan the. Kumna khou ta Colossians church tuang Khrista tuang nthuihmei, Khrista rui na taanc pary riloumei tei tei kaniw rui pian makmei, thaylou ni makmei, kaniw rui na kaniw tuang tradition, kaniw pupouc rui thangc rui na sw guangmei ta hei tei rui nthukna kaniw sw nina bam khwan e tu e. Kum twna Jisu Khrista tuang taanc thuiloumei ta tei hei kaniw sw chalouna bam khwan e tw sa e. Heikumna kaniw hei baanchara ta kalum nimei lam twni kumna sa bam khwan the. Bible khou Colossians 2 tuang 18 khou zauc tu ta kaniw hei baanchara ta, kau baanchara ta kumna ani kaniw kalum bammei lam na khwan the. Tui thiak khou kalum bam bo twmei aniu e bam cham ta mak thaylou mak khe. Kummei ki Bible tuang record the e thu, kaniw hei kau baanchara nunc tei tei ni, tabui baanchara ta tabui thiak khou sw pu tho aniu lungc cham mak khe tiki, heikumna phuamling khou tei katuakna bam mak khwan the. Heikumna Khrista tuang nthuihmei tei sw kaguak khang sw bam khwan the. Heikumna mei khou tei dinc bammei oja nunc ta, ridin khou ta, nthan thiak thiak, mata thiak thiak, madan thiak thiakna dinc mak khe, dinc ngam mak khe, kaguak kasua kasiamhmei tuang ridin khou tei unsound doctrine twna ma sa tei, mbaengmei nunc la sa khou ta, ridin khou ta kaniw dinc than thiak thiakna hei de twmei tei kumna dinc ngam mak bam khwan the. Kum twna, hei ganv khou ta Epaphras khatni kapamei nunc le twna, mi tuang phuamling tuang problem ta, katuakmei ta, singa kung thena, kaniw hei Paul daeng thangc tei tat the twna sa the. Paul Rom thangc bam the, Rom kangkai khou ta bam the. Heikumna phuamling tuang latlu gaymei tuang lam khou, dinc kariu karamei lam khou, Judaismmei nunc na dinc bammei lam tei ni phuamling khou nchamlou khou tei kazauh nimei lam khou tei kaniw dingtanna ding ngam mak bi zaeng khou rui kaniw Paul daeng thangc, Rom thangc tat re twna Bible khou mei record swlou e. Kumna kaniw mi tuang lulung tei sinding ngam mak bi zaeng khou rui Rom tat the twmei how the. Kumna hei rui dinhmei thu Paul hei Kolosi khou kapumc kahak bam mak khe. Kumna na bam mak bi zaeng khou rui na katuang Kolosi tuang church tuang lam guay ta Epaphras khatni kapamei nunc tw rui na Paul daeng khou guang a pary raclou twna Kolosimei church lam tei Paul rui na kalum kabiumei lam tei aniu akhat tuang chakiu khou tei aniu pou tow hei cho. Mi tei Paul rui na Kolosimei church lam khou tei kalung kadanna, khatni khou tei taanv swna bammei nunc, phuamling khou kapi kaga sa suanna bammei nunc khou tei ni Paul khatni kapamei nunc rui huayney bammei lam tei aniu phang how e. Hei zaeng khou ra Paul rui na Kolosimei nunc khang heipui chithi tei kumna lwmloumei nunc khang hi thau pui tuang the. Heikumna ntaw rui aniu Paul Kolosimei lam tei thu sa kei kanmei guay tei, aniu kaguayna sa bam khang ni, kaganv ruina aniu khang tii mak khe, kummei ki thay nuhmei lang salou kan the. Kumna Paul tuang, Paul ruina hy bammei chithi khou ta, Kolosimei tuang church lam ta, heina ta aniu tuang poro swna, heina tu rui aniu ram thay swna bam khang hy tuang ra mak ge. Kolosi khou pat kanmei tuang, sa bammei tuang, dinc bammei tuang, tat bammei tuang, latlu gayna bammei tabui zaeng khou cho twmei ta, hei tei aniu ntaw lungc bammei phuamling tuang member, phum Christian nunc tuang phay ding tini, aniu kidawlou khang nai e twna kumna ai sa tualou ni e. Kumna Paul ruina hy bam chithi, Kolosiamei chithi zam kang khou, aniu tuang Christian panty khou piu nimei lam ta, aniu ni kum lang ni de ke, kum ni de ke twna, aniu tuang application, Kolosiamei tuang sa tuang problem ta how rap tuang kang khou aniu ntaw lungc bammei phuamling, ntaw lungc bammei Christian nunc rui ni, mei tei bumaengh tuang panty lam khou tukumhna sw ni cho twmei tei chak khang nai e. Kolosiamei sa na ta pary thaymei swna thaylou rau khang rap mak ge. Hei kiu thu aniu zauc kei tu the. Ntaw modern theology twmei hei mpeyna pat the. Kakan khou, seidaw kan tuang, tannapmei tuang, kandihmei guayna tat bammei tuang compromise theology hei mpeyna pat the. Kum twna compromise theology sw e thu, theologian nunc guay tini khui tei, mi guayna kazak mak mak kazak the. Kum twna mission and evangelism twmei taanv thamei kang khou ta aniu hei meic baihmei, phuam baihmei nunc, denomination twna sa ra khou, kaphuam baihmei nunc le twna nguang a taanv dat mak ge thei, mission hei success sw tuang the twmei tuang hei aniu nunc hei kumna ning the. Azaeng khou rui mission and evangelism tuang program sinthamei ganv khou aniu tuang theology hei compromise sw khang sw rammei lam tei aniu pana bam e, sana bam e. Azaeng khou rui aniu tuang rikdin, zauzian na guloumei twmei rikdin khou, mei akhatna tui sini khui tei kariu nuh mak ge, compromise sw nuh mak ge twmei hei church father nunc ruina hei ti kam panty zei kei lana Bible ta tei kaduhna lungc gu khwan e. Azaeng khou ruina bumaengh tuang kabau thaymei ta naina bam tu, Kolosiamei nunc tei bumaengh lam khou nsuanmei lam tei aniu phaeng how e. Kumna aniu ni mei tuang lam khou compromise meic guayna le twna zauzianna lungc e tu thei, bumaengh khou aniu hei meic phou makmei swna aniu lungc bam bi tuang tei ni aniu chak pat e. Heikumna tingkauh thangc ruina Bumaengh Nthanmei rui salou pu tuang the. Hei ruina Christian panty ta zay ni khat ni khat tuang chaengzaylou ni the twmei hei nina ntaw kang khou aniu kage nai rap twna thini mi hei piu mak nung pat pan the kummei ki. Bible rui samei thu, Bible khou hylou bammei hei Christian panty lwmloumei khang, tu nimei, zang nimei, sa nimei, sw nimei, taanc rui nimei, hei guay ni hei aniu sa sw ni bi thiak, tu zang ni bi thiak, charuang khou tat ni bi thiak, meic lung pari guay ni hei Christianmei lwmloumei ruina tarap tu khang Bible rui aniu khang record swlou pu tuang the. Kummei thu tiki hei khou rui mbuna Christian nunc khang Bumaengh ruina chaengzayloumei tuang akhat tingkauh thangc ruina dinc than kei datmei lam tini aniu sa bam gay e. Kage nai twna khang e tini sa ge tiki Bible rui samei the lai tu thu, Bible khou hylou bammei hei ruina aniu panty khou tu nimei tu kumna tu nimei, kumna lat sa nina, tu kumna ta nina, tabui nta lay nina, saengthai ta thamei chaenglou kumna ta nina twmei lam khou Bible khou aniu ta nimei lam khou dinclou ngam tang the. Hei tei aniu ruina Bible ta ganv samlouna, charynmei akhat, revelation kathanc, hei khou ni divine ti Bumaengh tuang chaengzayloumei instruction kathanc aniu rui phumei ganv khou tei Colossians char khou pat bammei latgei latlukmei kummei ta aniu ni pat bam nuh e. Kumna, nseimei guayna rui na WhatsApp khou pou tow khang e. China khou Jisu Khrista hei guang dat tang the, guang datna kamei hei ntumei swna guang datna the. Twna, Church of Mighty God twna ngampri Ravguangc tuang church twmei lingthau the. Twna kumna kaniw rui sa bam e, mei tei lightning twbi cho akhat kaniw kazanc kha sa e phumling zanc ta. Heikumna, daw hei, Nagaland khou, Nagaland Baptist Churches Council tuang circulation khou nina kaniw chaina bammei tei aniu how e. China thangc rui na mei tuang guang puni the. Chaeng khou ta bam kum tuang di the. Mi hei ramh thay la tho twna kumna chaina bammei tei aniu WhatsApp khou pou tow e. Heikum hei kandih ram khou kathanc bumaengh tuang tingkauh tuang lelou dat thatmei ta, Bible khou naimei ta aniu ganv samlou lana, ntamlou lana kathanc de phu e tui the. Colossian mei nunc rui na kaniw tuang sa khou ta latgaymei ta kumna aniu ni kamei kamei kahawmei ta kumna bai bam nuh e. Kummei tui tu thu Christian tuang phayding tip makmei lam tei aniu tuang suaimei lam ta, Jisu Khrista tuang rihdin tip makmei lam tei kumna aniu ta lungclian pat bam nuh e. Zaeng khou rui aniu tuang Baptist tuang rihdin thu Bible rui na aniu tuang lwmloumei nunc tuang chaengzayloumei di the. Hei theilayna aniu kandih panty khou lungc nin the. Kalam thu aniu hei dilung kaneimei khou lungcmei tuang e, kandih ram tuang dilung akhat, tingkauh tuang dilung akhat, dual citizenship aniu lungc bammei tuang the. Kumtwna Paul tuang chithi khou ta nthukna hymei hei, phwamling khou Khrista tuang nthuihmei, baihmei, nai dat makmei hei rui kauliumei the twmei tei Paul tuang chithi khou tei aniu how e. Heikumna Khrista khou aniu hei gualouna lungcmei panty lam tei kumna dinc bam the. Hei zaeng khou rui aniu hei meic akhat rui na aniu ta nchamna bam nimei khou tei aniu duak patmei nunc di the tw tuang the. Kandih tuang philosophy damduaimei rui na aniu ta kasiamh ta bam ngammei tuang ram the twmei khou aniu, mi tuang human philosophy khou rui aniu duak patna zu zuna bammei lam, kumna bam ni the twmei lam khou ta Paul rui kumna dinclou bam the. Heikumna maanseina tuang latzan lazu rui na aniu ta Christian panty tei chaengzay bam nina ram the. Bumaengh Nthanmei lungcloumei tuang ningting rui, Bumaengh meic phammei rui na aniu lungc nina the twmei Paul tuang chithi the. Heikumna maanseina tuang rihdin, gayranv raymei kathanc kathanc phungc patna kachwn kaning pat patmei rui, kachwn kaning phammei rui, rihdin kathanc, phuak kathanc patna bammei ta khui tu rui aniu duak patmei nunc di the. Heikumna aniu hei huayneyna kalum bam sw sini kalum thay makmei, kalum bammei kabauh thay makmei swna aniu lungc bam khou the twna Paul tuang chithi hei kumna hylou the. Kumna aniu sei hei, aniu hei thay gaymei ramh the, mei zu ki scholar nunc rui, Bible uzuan nunc rui, heikumna Paul rui na katuang chithi khou ta, church hei Jisu Khrista tuang kauling singmei khou aniu lungc ni tuang di the. Heikumna Khrista khou aniu hei guat pary riloumei lulung tei lungc ni the. Maanseina tuang damduaimei pary khou rui aniu duak the, twna Paul rui hypui tuang the. Heikumna maanseina tuang latzan lazu rui na kaningting katak kachwn kaning phammei rui na kumna duakna latzan swm khou tei aniu bam khou ramh the. Bible rui aniu panty khou latzan sw ni tuang di the. Kumna maanseina tuang rihdin, meicpu meicpouc tuang pary, kumna tei ganv khat gayranmei pary, kasiamh guang lana maanseina tuang rihdin sw bam nuh mak ge. Heikumna Ravguangc khou huayney nimei hei, huayney thay makmei swna bam khou ni ramh khe twna Bible rui sa pui tuang the. Aniu hei huayneymei sini huayney than mak bammei Christian azuh nai ding e, mi aniu ram swan e. Zaeng khou rui nzianmei guay le, sei aniu kaganv duinamei lungc khou, Kolosimei nunc tuang church lam khou tei, kaniw tuang lulung lam tei, kaniw lungc key reymei lam tei, kaniw kandih khou gay nganvna lungcloumei ram tei, hei khou rui Tasesare Bangalore zana kamut kamana lungcloumei ram tei, kumna tabui khou cho tei ta Rommei tuang, Romanmei tuang province bangc khou, Phrygiamei tuang city kaidai khat the twna Kolosi tei sa bammei lam tei. Heikumna kaniw hei lungc kanakna bam dap kang khou, tingkum AD 34 zaeng khou tei, Kolosi nai bammei nam khou tura kilometer 3 dau dih bo pat thangc kasi kei dat lana, kaniw bam tei ntau kang khou rui Hanas twna ni kau e, heipui bam khou tei lungc bam e twna Kolosi tuang book khou, Kolosimei nunc tuang lulung lam khou ta katuang introduction tei pastor kathumh ruina salou o tw phalayna aniu kaganv duina khaloulou tuang the. Heikumna mei tuang gospel share sw mak khou, taanv thau khang huayneyloumei tini, ai la kadam cho lan chamlou the, thuanc ku e. Kumna lu sualoumei tini, mei tuang gospel sharing khou kadamlou the, Bible pauloumei, hei guayna hei aniu hei kamung khatna khou mei tuang service lan chamloumei the twna guanglou bammei guay ta, mei tuang duimei ganv ni loulouna, meic guayna khou salou nimei lang ta hei lang the, meic guayna ta thuanc ku ding the. Thuanc ku e, hymdaihmei tingkauh thangc bammei aniu Pu Ravguangc, aniu maansei ta tei hei kung kadanna kaganv kathuic kabam kathuic tei mak dungna talou bammei Pu, ngamparymei tingkauh thangc bammei aniu Pu Ravguangc, nang zanc hymdaihmei ta thuanc ku e. Heipui kandih khou hei, ntau kakum kaganv simei COVID-19 tuang kapiang kara azuh naina, maansei ching ching lat bu thei tangna bam the. Kum e tiki nang tuang zauzian bang ra aniu ta asei nganv kadanlouna bam mak khang ta thuanc ku e. Heikumna ntau hei kandih khou kungmei ganv azuh naina bam sini, nang ta thuanc ku khang kha, khatni nang lat khou aniu media khou rui kathay ncham, khatni loudspeaker khou ruina aniu king cham bam nuh khang, heikumhmei tuang media gaymei tiilou mak khang ta ni thuanc ku the. Kumna sei hei aniu kandihmei irai tingmei khou hei, nang tuang zauzian bang khou ruina, heipui tuang video khou zauna bammei, thow puni loudspeaker khou ruina kakhwan kingna bammei nunc guay khou, Kaipouc Ravguangc, nang lat chu lana panty khou kalingmei tei laatowna, nang hym ta thuanna nuhmei sw kan puniu khang, nang khalou pu tho, kaneimei tuang the. Aniu chana puna swmei, aniu puining swmei, maansei azuh thei kan the. Kandih khou thei kamei guay thei kan the, tiki ringc bam duhmei nunc guay tei ni nang rui nang khalouna healing swlou puniu khang, nang zanc khou kaneimei tuang e. Doctor nunc, nurse nunc, siamruai sw bammei nunc guay khou rui naeng patna bam e, kaniw panty tei nang kalou o. Heikumhmei naeng pat dat kaluai mak khang, kaniw tana bam sini, maansei azuh tuang panty kan khang, kasiamhna bammei guay tei nang khalou pu tho. Ntau India rui ni katumna pu hei phungc pat khang khou ta karamna bam e, mi khou tei ni zay lung phungc pat lana aniu thaurey khou kumna khat khat tuang kai tat kalu, kandih state cham state, state khat rui state khat khou tat kalan dat, kandih khat rui kandih khat khou tat kalan datna, lungc bam nuh khang tei, nang ruina laalou dat puniu khang nang zanc huayney e. Aniu maansei na tuang suanmei peyna nai e. Maansei na tuang huay ta kuaklou, nang tuang zauzian pat guangbilouna, kandih guay hei chuzaeng lungc bam dat nuh khang ni, nang khalou pu o twna huayneymei tuang the. Kaipouc Ravguangc tuang zauzian bang khou rui, thow thow puni, ntau Khrista guangc ni khou rui, kandih baih khou bamlou lana, ram tei kakai galou lana, state baih khou, katuang station baih khou, tana bammei nunc guay tei ni, nang baih khou silou pui tuang e. Kamei kamei taanc bammei tuang bam khou, thaurey khou kumna tat lana gospel preaching ta nuh mak sini, ariu nuh nuh ta ariuna kachuna bammei, sana bammei tuang guay khou nang khalou pu. Pastor sw bam gaymei guay katuang katuang member nunc tuang purit phungc lana kandihmei tuang purit phungc a bammei pastor nunc guay khou ni nang ruina suaihiamlou pu tho, kaneimei tuang the. Kumna aniu kandih hei kakai kaning, chuzaenghna Pakistan le India, Pakistan khou na ramh India kanei China hei ni la gayna bammei hei guay ni kathiak gaymei khou chuzaenghna khat khat kandih hei lungc bam lungc khalou thu nga Nagamei tuang lay bam hei nina aniu tingkum hei san tingsan tingkum sui bu tu khat ta gay bam the kalat rui thaeng bam e. Mi hei ni kaipouc rui aniu tuang pusai swmei huay azuh nai bam sini nang mi guay ta kuaklouna Daniel rui, Daniel chakiu khou sa kan kumna aniu kaipouc nunc rui, aniu pupouc nunc rui taanc kamei paap, aniu rui taanc kamei paap ta kuaklouna nang zanc phukmei nunc guay rui na na bammei hei katumcna nang tuang taanv daihna talou pw tho, nang hymna thuan khang twna Daniel rui kandih huayney kamei kumna sei hei kaipouc Ravguangc aniu kandih khang ni huayneymei tuang e. Nang tuang zauzian paan hei pui kandih hei ningtha swmei kandih sw lungc lana chuzaenghna neihla zaeng gayna Ravguangc hym thuanna lungc bam lungc khang tw rui nang rui suaihiamlou pw tho huayneymei tuang the. Aniu kandihmei guay chwn sw katuangna ping karimna bammei tuang lana the thumna nang rui nang alou lana chuzaengh lungc dat bam lungc khang maansei guay hei neihlana Ravguangc hym thuanna lungc bam lungc khang Ravguangc ringcna bam e twmei kandihmei guay rui thayna khang, thayna lungc khang Khrista rui cross khou theilouna ringcthau dat kan the twmei maansei guay rui lwmloumei pey ding khou dingna Ravguangc hym thuanna lungc dat khang ta nang rui taanv daih talou pw tho twna aniu ta kabam kathuic kaganv kathuic taeng maduang talou bammei pu ringcna bammei Ravguangc Jisu Khrista than zan khou hei guay hei kalum manei e. Amen. Tuang program khou pary raloumei, lu suanloumei, Bible paloumei khatni kalumloumei guayna ta Ravguangc zanc khou rui thuanc ku e. Guang nimei Sunday, 30 August 2020, 6:30 AM khou hei ni kalummei le kazauhna kadamna nchamc dat di khou twna zauc e.